Professor Snuip Snot fan de bisteboat. Hé, dan mei dy snoade snút, wat fynst der no wer út? Professor Snoad fart yn de bisteboat. It is moai waar. De sinne skynt. Hy hat de swimbroek al oan en in sinnepetsje op. Wat is it hjoed moai op it wetter. De oare bisten sitte bûtendoar op it dek. Ynienen stoot Fetsje Fiter op 'e professor ta. Se hâldt wat omheech. Professor, professor, sjoch ris wat ik ha. Uh, ja, wat sil ik sizze, Fetsje? Wat binne dat foar lapkes? En wat dogge dy gatten deryn? Dat binne gjin lapkes mei gatten, dat is myn nije bikini. Dêr kin ik mei op it strân lizze en yn de see swimme. O professor, kinne wy net nei in strân farre en nei in grutte see of, of miskien nei in eilân yn 'e see? De professor tinkt nei. Mei de bisteboat nei de grutte see of nei in eilân? Hm, dat is net sa gek. Dat is wer ris wat oars. Ik, professor Snoad, de knapste útfiner fan hiel Fryslân, hat noch noait op in eilân west. Dat hat Fetsje goed betocht. De professor nimt in beslút. Wy sille nei de grutte see, Fetsje, nei in eilân. Dan kinsto dêr dyn nije bikini moai oandwaan. Ja. Professor, jo binne de grutste skat fan hiel Fryslân. Wat sille se allegear nei my sjen op it strân. Tankewol, professor. En se jout de professor in dikke tút op 'e kninesnút. De professor krijt der in reade holle fan. Ferleech draait er oan it roer. Fetsje is de doar al út. Se sil it gau oan 'e oare bisten fertelle. De professor siket tusken de wetterkaarten. Aha, dêr hat er al in kaart fan de Grutte See. Ris sjen. Stiet der ek in eilân op? Efkes de bril opsette. Oh ja, dit sjocht der wol út as in eilân. Skylge stiet derby. It eilân Skylge. No, dan farre we toch nei Skylge. Tja. It is in hiel ein nei de Grutte See en nei it eilân Skylge. De âld bisteboat kreaket as er op 'e see op en del giet. Piter Patat wurdt in bytsje grien om 'e noas. Hy is seesiik. Lokkich hat Romke de Mol piltsjes foar him. Dy helpe goed. Se farre de hiele dei en ek de hiele jûn. De professor sjocht hieltyd op 'e kaart. Hy moat net ferkeard farre fansels. Se sjogge in protte boaten op 'e see en soms in pear seehûntsjes. Mar no sjogge se hast neat mear, want it wurdt nacht. Binne we der hast, professor? We farre al sa lang. It eilân dat moat hjir wol wêze, Fetsje. Sjoch mar ris goed troch de ferrekiker, dan stjoer ik wol. Fetsje hâldt de see goed yn 'e gaten. Ynienen sjocht se wat. Hiel, hiel yn 'e fierte ferskynt in ljocht. En dan, floep, is it wer fuort. Nei in skoftke sjocht se it wer. Floep, en no is it der net mear. Wat soe dat wêze? Ha, dêr komt it wer. Fetsje begrypt der neat fan. It is net de moanne. Mar wat is it dan wol? Professor, kom ris gau. Ik ha in floeplampe sjoen. In floeplampe? Wat is dat no wer, Fetsje? Bist fêst yn 'e sliep fallen? Sitst wol dreamd ta? In floeplampe? Hoe betinkt se soks? It is echt wier, professor. Tsjo, dêr is it wer. In floep. Ljocht oan. In floep. Ljocht út. Ljocht út? De professor stiet wol in kertier te sjen. Dan is it ljocht der wer en dan is it wer fuort. Wat in gefloep! Se sjogge no ek oare ljochtjes. Fan huzen en winkels en restaurants. De professor hat goed stjoerd. Se farre rjocht op it eilân Skylge ôf. Eefkes letter lizze se yn 'e haven. Hoera, hoera, wy binne der! Sjoch, professor, it ljocht komt fan in hege toer. Oh, oh, oh! oh, oh, wat stom fan my, Fetsje. Ik wit wol hoe't sa'n toer hjit. Dat is in fjoertoer. En dy stiet yn ien fan myn útfinersboeken fan de see. Fjoertoer? Sit der dan allegear fjoer yn? Fansels net, Fetsje. Der sit ljocht yn. Krekt as yn 'e lampe boppe de tafel. Allinne is de lampe fan 'e fjoertoer hiel, hiel, hiel sterk. En as de skippen de fjoertoer sjogge, dan witte se dat dêr lân is. Dan moatte se oppasse. Ja. It is Fetsje allegear wol goed. Se is wurch en se wol gau op bêd. Moarn Dan sil se nei it strân en de see. Moarn lûkt se har nije bikiny oan. Moarn sjogge alle bargen fan it eilân nei har. En dan sizze se. Hawwe jim Fetsje fan 'e bisteboat wol sjoen? Dat barchje mei dy moaie bikiny oan? Fetsje suchtet en falt dan yn 'e sliep. De oare bisten lizze ek al. Dy wolle moarn de dunen yn en op 'e fjoertoer klimme. Professor Snoad kin net sliepe. Hy moat hieltyd oan 'e fjoertoer tinke. Wat in geweldige útfining wie dat. Soe hy soks ek útfine kinne? In fjoertoer? Wat tinke jim? Soe de professor dat kinne? Moarn mar wer sjen.